Jak nazywa się reakcja, w której kwas i zasada reagują ze sobą, tracąc swoje charakterystyczne właściwości? Reakcja zobojętniania, reakcja neutralizacji. Z jakiej odległości, mierzonej w metrach od bramki, wykonuje się rzut karny w piłce nożnej? 11 metrów. Jak nazywa się stan roztworu, w którym substancja rozpuszczona nie może się już dalej rozpuszczać i zaczyna się wytrącać na dnie? Roztwór nasycony. Jak nazywa się kanał w Egipcie, najdłuższy na świecie, łączący Morze Śródziemne z Morzem Czerwonym? Kanał Sueski. Jak nazywa się ptak z Nowej Zelandii, który nie potrafi latać, ale za pomocą długiego dzioba szuka w ziemi bezkręgowców? Kiwi.